Ça s'appelle le voyage immobile et ça parle de certaines expériences hallucinantes, pas recommandées. Enfin bon, c'est la vie. Allez, le voyage immobile. Lassé de mes douleurs et le cœur en alarme, j'embarquai. Je quittais sans un dernier regard des rives acides où patrouillaient des gendarmes, leurs mains aux ongles sanglants déchirant le soir. Mes membres étaient raidis par le vicieux mal qui tordait ma carcasse et incendiait mes yeux. Une sueur, grasse et froide, brûlait mon front pâle. J'épuisais mes dernières forces à renier Dieu. Bientôt, l'apaisant venin du serpent dealer liquéfia ma douleur et raffermit mon âme. La glace de mon sang accueillit sa chaleur, mes crampes noueuses fuirent sa douce flamme. Sous le branlant navire, l'onde se fit plus douce. Les rayons solaires ne brûlaient plus ma peau, mes membres calmés semblaient couchés sur la mousse. Mon crâne, peu à peu, osait briser l'étau. Je naviguais enfin sur un fleuve de miel. Sur ses rives, fleurissaient d'éclatants pavots d'où s'échappaient les cris de perverses pucelles au sexe mutilé par de sanglants couteaux. Alors que je dansais dans la fumée d'opium, un chat, décapité, torturait son violon pour 10 nains avinés qui violaient une nonne en la couvrant sans fin de foutre et de jurons. Le soleil bleu dardait ses humides rayons qui transperçaient l'eau cassante où je naviguais. Le temps s'étant perdu dans son indécision, suspendit son cours, où le présent se noyait. Puis, 5000 verres de cristal explosèrent et leurs tranchants éclats luirent devant mes yeux, comme autant d'assassines vipères crachant sur ma peau nue le poison et le feu. L'eau douce et sucrée frappait mon embarcation, et son écume retombait en avalanche dans des coupes de jade gardées par des lions qui sniffaient en riant la fine poudre blanche. Plein du pressentiment de la fin du voyage, je fumais mon index que j'avais arraché. De ma main martyrisée coulait un breuvage qu'avide je tétais pour m'en désaltérer. Quelques gouttes de sang tombèrent sur mon ventre. Aussitôt en jaillit une fleur de lotus. Elle s'ouvrit en corolle et parut en son centre, le corps éblouissant de la belle Vénus. Des cheveux turquoise auréolaient son teint pâle, des pointes de diamants transperçaient deux seins durs. Une toison bleue courait sur la peau opale de son sexe rose et vif comme une blessure. Sa bouche mutilée ne pouvait plus sourire, du fer barbelé avait scellé les deux lèvres, et la déesse d'amour à la bouche martyre laissait pleurer ses yeux, incendiés par la fièvre. Une liqueur de vin doux en coulait à flots continu, dont je me désaltérais sans fin. Goulûment, à longs traits, j'avalais ses sanglots, que de félicité m'offrit son doux chagrin. Les larmes de l'amour avaient un goût si doux que j'ai tout oublié de la fin du voyage. Soudain, je m'éveillais dans un monde de fous qui préfèrent le vrai au toxique mirage.